Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443 Hijriah yang akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Guru Kiai Haji Muhammad Naufal Arni Al-Ansari, pimpinan Majelis Taklim At-Tazkiyah dari Rantau Kalimantan Selatan. Kepada beliau waqtan wa makanan lahu tafadhol. Beb masih bah. Beb masih belah. Gege. Betul. Sebelum saya menyampaikan tausiah, mengucapkan salam, ulun doakan orang-orang yang menjawab salam saya, ulun doakan husnul khatimah, rezekinya banyak, bisa berhaji, berumrah, segala hutang-hutangnya dilunaskan Allah, anaknya menjadi orang saleh saleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qawi sultanuh, al-mu'min burhanuh, al-mabsut fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa sirril asrar wa tariqil akhyar wa miftahil babil yasar, sayyidina wa maulana Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar abada ni'amillah wa iqdar. Wa qala subhanahu wa ta'ala min Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laylan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas-sami'ul basir. Wa qala al-imam al-kutub al-habib Ali bin Muhammad bin Muslim al-Habsi, wa qala al-habib Ali qala ya Jabir, inna Allah khalaqa qabla al-ashya'i nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Di malam hari ini kita bersama-sama dikumpulkan Allah subhanahu wa ta'ala dalam perkumpulan niat yang sama, tujuan yang sama. Langkah kaki kita turun dari rumah tidak lain dan bukan hanya niat semata-mata ingin membahagiakan hati baginda Rasulullah SAW. Mudah-mudahan orang yang hadir pada malam hari ini atau yang menyaksikan di media sosial, mudah-mudahan dosa-dosa kita semua diampuni Allah Subhanahu wa ta'ala, baik dosa kedua orang tua kita dan dosa guru-guru kita, dosa anak kawan sahabat kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin dan muslimat, mudah-mudahan diampuni Allah berkat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dan juga mudah-mudahan yang hadir pada malam hari ini, mudah-mudahan hajat dunia dan akhirat seberataan ditunaikan Allah subhanahu wa ta'ala. Yang ulun muliakan, para habaib, alim ulama, tokoh masyarakat, pengurus masjid, ketua panitia pelaksana, wabil khusus yang hadir di tengah-tengah kita, ada mengalir darah kekasih kita baginda Nabi Muhammad, yaitu junjungan Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang diantaranya beliau yang telah urun culik, yang urun bawa ke Palangkaraya tanpa sepengetahuan beliau,
Beliau masuk ke dalam mobil, ulun bawa kapal langkah, bingung sini. Nah, yang pertama yang kita muliakan, Sidin membawa baju sebuting aja, Al Habib Muhammad bin Saleh Al Haddad. Nah ini nang Tuhan nih, Tuhan di atas, Tuhan di bawah, tumas kurangnya. Bini Sidin 4, 2 Bandung. Dan juga ada Al Habib Ahmad bin Muhammad bin Abu Bakar Al Habsyi, ada Habib Ismail Al Ba'bud. Nah ini banyak. Mudah-mudahan kita doakan Habib di sini panjang umur, sehat afiat, kabul segala hajat. Mudah-mudahan sini bini 4 berada. Kenapa? Karena Habib itu harus banyak bini. Karena kalau banyak anak sidin, lambat kiamat. Di antara akhir zaman tidak ada lagi habaib, itu ciri-ciri hari kiamat. Bila masih ada juga Rasul di muka bumi, itu masih bala bencana tidak akan diturunkan Allah ke muka bumi. Kita doakan Senin malam ini, kita aminkan berdatang. Mudahan Senin bini 4 berdatang. Diwas 4. Dan juga yang kita muliakan, pengurus Masjid Al-Sayyidah Maryam. Nah ini ada Ustadz yang muda dari kata sambutan, dan juga ada guru-guru yang lain. Mungkin ulun tidak bisa menyebut nama beliau. Yang pertama ulun hanya bertamuan, yang kedua ada patoh yang tahu ngaran sini. Cuma kita doakan dan guru-guru di sini juga mudah-mudahan naik panjang berdatang, panjang umur, panjang rezekinya, panjang berdatang. Hadirin wal hadir, dan juga yang muliakan tokoh masyarakat, baik Bapak Camat, Bapak Pembakar, RT, RW, atau aparat pemerintah, baik Bapak Gubernur, Wakil Gubernur, walaupun Sidin kada hadir, mungkin Sidin melihat di live streaming, karena Sidin ke-7 menonton di live streaming ulun. Pak Gubernur, mudah-mudahan kita doakan Pak Gubernur Haji Sugianto Sabran selalu dijaga oleh Allah dan selalu memimpin Kalimantan Tengah lebih makmur dan sejahtera. Amin ya rabbal. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Malam hari ini kita memperingati Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya orang yang tidak percaya dengan Isra wal Mi'raj, berarti orang itu bukan Islam. Karena kita ini meyakini dengan keimanan. Kalau secara akal ada mungkin. Jadi orang percaya dengan Isra Mi'raj itu dengan keimanan. Kalau akal kada mungkin. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, habis ke Masjidil Aqsa naik ke atas langit pertama sampai langit ke-7, sampai ke Aras, sampai ke Sidratil Muntaha, itu perjalanan kada sampai samaraman. Itu mun akal kada sanggup, kada menangkap akal. Sedangkan perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu kurang lebih 3 bulan naik unta nang lajo. Dari bumi ke atas langit pertama perjalanan 1000 tahun. Ini orang Rasulullah dikisahkan di Islam ini kada sampai sama laman, amun akal kada menerima. Tapi kalau kita percaya dengan keimanan, lebih daripada itu kita percaya. Nah jadi percaya, bila kada percaya ini bacakan karya tadi Al-Quran tadi, percaya kita. Contoh misalnya kawan beisukan HP, aku di kampung, aku di Amuntai, aku di hulu sungai, maghrib ada di Palangkaraya. Amun secara akal, amun ini berjalan batis, kada mungkin. Lalu aku dibawa mobil, nah sampai, nah membawa mobil. Kalau Rasulullah diperjalankan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengendarai burak, lain burak pesawat lain, ini burak luar biasa. Burak ini sudah lama mengidam-idamkan ketika itu Jibril mencari tunggangan Rasulullah. Pas Jibril masuk ke dalam surga, banyak burak. Cuma ada burak nang seikung orangnya sedih, awaknya kurus. Lain pada nang lain, burak nang lain mainan, bergembira di dalam surga.
Lalu diparaki oleh Jibril, wahai Burak, kenapa ikam kada umpat bakawan-kawan? Kenapa engkau tidak bermain-main? Apa jawaban Burak? Wahai Jibril, ketika aku di dalam surga melihat di samping nama Allah itu Muhammad, aku hendak bertamu siapa orangnya nang bangaran Muhammad itu nang kurinduakan. Nah, ujar Jibril pas badarikan. Ikam mulai hari ini kawakah membawa orang yang bernama Muhammad. Wah, mendengar itu pian langsung gebeh Burak tadi. Nang kaya orang tuh laki-laki karindangan lawan bibinian. Dengarnya di nang binian tadi datang sigar. Wah, iya kan? Nah, ini kan gampang-gampang Burak merindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika perjalanan ini banyak yang dilihat oleh baginda Rasulullah. Ketika perjalanan tersebut Rasulullah meringkas cerita tersebut. Kita ringkas saja kisahnya. Mungkin biar tiap tahun sudah mendengar perjalanan Rasulullah. Amun dikisahkan sampai memberasihi, sampai membalah, sampai singgah sini, singgah sana, jam 12 sudah habis. Ulun ringkas perjalanan kita Nabi Muhammad SAW ketika di Masjidil Haram sampai ke Masjid Al-Aqsa. Di Masjid Al-Aqsa beliau memimpin imam seluruh para anbiya. Naik ke atas langit pertama ketemu dengan Nabi Adam. Terus langit kedua, langit ketiga, langit kelima sampai langit ke-6 ketemu dengan Nabi Musa. Sampai langit ke-7 ketemu dengan Nabi Ibrahim. Hati-hati penceramah, kadang-kadang menyambat nabinya tanpa huruf. Langit pertama Nabi Ibrahim, langit ke-7 Nabi Adam. Jadi orang salah guru aja. Orang pertama itu Nabi Adam, langit ke-7 Nabi Ibrahim. Jawaban sini apa? Kada boleh kan Nabi itu berjalanan? Iya kalau ada boleh kan Nabi itu berjalanan boleh kalau sini anak manang. Padahal salah jahil juga. Nah, perjalanan ini luar biasa sampai ke arah, sampai ke Sidratul Muntaha. Maka disitulah Rasulullah bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zat laisa kamitslihi syai'un. Tapi bukan Allah Ta'ala bertempat di sana. Allah Ta'ala tidak bertempat, cuma waktu itu bertemu dengan Rasulullah di sana. Apa perintah Allah? Ya Muhammad, kuperintahkan kau kepada umatmu sembahyang 50 waktu dalam sehari semalam. Langsung diterima Rasulullah. Turun, berbulik pulang. Langit ke-7 ketemu dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tidak memberikan usulan. Nabi Ibrahim tidak berkomentar tentang apa yang diperintahkan Allah kepada Nabi Muhammad. Cuma Nabi Ibrahim cuma berpesan kepada Rasulullah, wahai Muhammad, bila engkau nanti turun ke bumi ketemu dengan umatmu, aku berpesan, banyaklah kau berkebun-kebun di dalam surga, banyaklah bertanam tanaman di dalam surga, banyaklah membaca tasbih subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Itu pesan Nabi Ibrahim. Sampai langit ke-6 ketemu dengan Nabi Musa. Nabi Musa ini menurut riwayat orangnya jauh. Jadi ibu buah rantau kandangan itu kemungkinan turun Nabi Musa jauh. Kemungkinan anak Jepang. Kan kemungkinan. Karena kita ini keturunan Nabi Adam. Membesrisilah 10 ribu. Mungkin 10 ribuan kali kita. Nah, ujar Nabi Musa. Nabi Musa ini orangnya wani. Yang kedua cakau. Nang wani mangjuhut janggut Fir'aun. Nabi Musa, ujar Nabi Musa, ya Muhammad, apa galang perintah Allah kepada umatmu? Maka Rasulullah menjawab, ya Musa, aku diperintahkan oleh Allah beserta umatku sembahyang 24 jam 50 kali dalam sehari semalam. Umat ujar Musa kedudunya kean Muhammad umatku ini guna-gunar, umatku ini awaknya guna-gunar, umurnya panjang panjang 2 kali sehari kali sebuah.
Nah, hanya tahu malam ini bahwa Nabi Musa itu orang keluar ulan. Kada sanggup Muhammad Tai, kada sanggup. Minta keringanan kepada Allah. Seandainya kada berkah Nabi Musa bu, kada berkah Nabi Musa pak 50 waktu sehari sama lambian, ulun yakin kaum masjid ini tutuhan di masjid di sini 10 menit ajan dia muluk salawar Allahu Akbar Allahu Akbar sembahyang Assalamualaikum ke rumah memacul bang tapi Allahu Akbar Allahu Akbar orang pulang sama sigit pulang tutong sembahyang sampai ke rumah pacul pulang Allahu Akbar Allah mah tiap hari kaum tuh karena sumpahan orang aja jangan 20 waktu 5 kan banyak jauh amuntai nang pagai. Nah maka Rasulullah apakah memprotes usulan Nabi Musa? Kada ini ketawaduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah pun meminta kepada Allah, ya Allah umatku kada sanggup kurangiakan lagi pada 50 dipotong 5 dipotong pulang berbulik pulang potong lagi 5. Kenapa Nabi Musa menyuruh Rasulullah bulik-bulik itu? Karena ketika Nabi Musa anak melihat zat Allah di gunung Tursinak ada sanggup siup, maka lewat Nabi kita Muhammad Rasulullah Nabi Musa bisa melihat nurnya Allah subhanahu wa ta'ala di batang tubuh Rasulullah, disuruh pulang balik. Nah itu adalah rahasianya. 9 kali boleh tersisa 5 ni genah 5 ni ngalih bener menggawi ugang amuntai inginnya nang hilang ugang amuntai tau lah ugang amuntai ugang amuntai 5 ni gen banyak nang pagai kata bo pagai ada lagunya gue suluh kesiangan jumur di perjalanan asar di gawian maghrib kalau bahan isa terguringan pagai pian bila hendak selamat dunia wal akhirat jaga nang 5 ni. Bila orang memperhatikan 5 waktu Allah perhatikan 2 rezekinya, Allah perhatikan 2 kehidupannya, Allah perhatikan ibadahnya. Bila orang menjaga nang 5 waktu ini nang sunatunya mana lagi ada bini mina mesti sambil yang tahajud rajin subuh parai besahur subuh jam 3 kekanyangan taguring jam 12 bangun hati-hati pula pian bila bulan puasa bila bersahur tuh hati-hati itihi sahur pian lawan laki itu itihi pernah kejadian kisah kejadian orang itu malam bulan puasa bersahur sup ayam kampung bersahur lagi bini nih siang hari para tengah hari pembukaan nang laki suruh ke pasar nang bini kelapahan nang harinya panas nang laki ini ke pasar ke pasar ada warung bedinding kain itu nang batis kelihatan lah tuntung batu tukar nang laki ini haus kelaparan karena di pasar bini di rumah ketahu juga masuk ke warung nang bedinding kain bedina mamasak mie 2 bungkus sintalu 3 makan lupa limbah makan bulik ke rumah pura-pura kelaparan pura-pura kelapahan padahal sudah menghantuk mie hintal itik 3 biji cuma lantaran inyak mie ini makan belum masak mie tadi mengambang di paut tadi muntah di hadapan bininya pun ke masjid baku ciak apa jadi pengumuman di kampung lakiku wali Allah subhanahu wa ta'ala malam tadi inya bersahur sup ayam hari ini muntahnya mie lawan hintalo ingatkan pula bila pian bersahur kena bulan puasa itihi tempat sahurnya ala kopina muntahnya salah dia dikira laki bakal amat nah laki seorang ada pintar nah 5 waktu ini jaga
5 waktu ini bila kau menjaga ujar Nabi, orang sembahyang 5 waktu sama orang sembahyang 50 waktu, tetapi mengerjakan yang sunnah. Sebelum zuhur 4 rakaat, imbah zuhur sunnahnya muakatnya 4 rakaat, subuh pulang. Tapi alhamdulillah di Palangkaraya ini tadi Ustadz ini berkisah di mobil, alhamdulillah guru di masjid Sayyidul Maryam ini kalau isya jamaahnya sampai ke teras besar bujur. Percaya orang. Kalau zuhur penuh di dalam guru ini, asar sampai ke halaman situ. Cuma guru di sini subuh yang paling banyak jamaahnya sampai ke Indomaret sana. Ini perlu dibuktikan nih, apakah ulun bersubuh di sini atau kada. Sampai ke Indomaret jamaah, amun di hulu sungai di wadah kami itu yang subuh berdua dia. Nang seikut umur 90, nang seikut 85. Abahnya Adul, abahnya Udin berdua. Hungal subuh. Jam 3 sini nih hayo kayum sudah. Orang 4:30 sini jam 3. Kenapa orangnya Tuhan? Ya hayo ya kayum la ilaha itu. Ya hayo ya kayum la ilaha. Pas 4:30 nang kayak itu biar jam 9 bisukan sama subuh. Jam 3 ini babu pakat sudah. Ikam abahnya Udin lah 20, aku 20. Aku nang tak anom 85 umur pilihnya habisakan. 2:30 dari sini hen 10 dapat orangnya manggih orang. Penyakit asma abahnya Udin ini. Ya anta nah 10 aja betengah jam menit sampai 20 abahnya Udin menggawir lawan abahnya Adul. Aku berilah aku menggih asa ubat dan tinggal lah bulik bulik abahnya Utoh dan abahnya Udin bulik abahnya Utoh tinggal. Apakah sidin bulik ngambil ubat kan deh masuk ke kalambu pulang. Wah, aku betengah jam di hayat ayam kali nak masjidnya aku baik aku ke kalambu pulang. Baik malagat ini aku. Obat tinggal abahnya Utoh serangan di masjid. Di sini banyak pokoknya ya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah di sini banyak di sana. Di sini kan ada banyak di sana. Tapi di sana Imbanu pindah ke sini. Nah, abahnya Utoh serangan sampai ini kisah aja. Percaya pungang dia. Kisah kai serangan sambayang. Kai ini mualimnya gue sambayang serangan di masjid. Sidin sambayang kai ini. Nah, kepaling ke belakang ini. Kalau aku ada makmum kan. Narang kai di sambayang jadi imam. Lagu kan lagu bahari. Kan ada lagu tahun 2022 ada. Lagunya nang kai ini orang bahari. Ini lagu orang kandangan, orang hulu sungai. Lagu tahun 70. Orang umur 60, 70 ancak mendengar lagu nang kaina. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Itu lagu tahun 70. Aku ini jangan Tuhan ini. Lagunya naik, turun, naik, turun. Karena namanya ini bang, rumah ini kan anak-anak muda macam-macam lagunya bagus-bagus. Hari itu malah tidak naik, turun. Nah, lagi sembilan subuh naik, turun. Nah, kai surangan sembahyang, membaca Fatihahnya, Bismillahirrahmanirrahim, berjigo ke belakang, kader dia makmumnya. Sampai kai ini kisah kai jadi imam surangan di masjid membaca qul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Rupanya di kampung itu Pambakal ada hilang tai tabangun satu umat.
pambakali suabang sekolah pesantren sebulan ada tamat kan juga mendengar inya seorang pemimpin di masyarakat supan karena sembahyang subuh mendengar kai sulangan di masjid pambakali betampungas kada mandi kada betapih langsung buka ke masjid sampai di masjid mas di belakang kai akhir membaca surah lahum dinuhum waliyadin pandangan pembakal waladhalin apa pembakal diucap amin ngajar kai berdiam takang kai ujar kai aku nih Fatihah surah ini gara-gara pembakal yang ada pintar hendak aku baca Fatihah perasaanku baca surah hendak aku baca surah tiap Fatihah tadi ku baca rupanya pambakal ini berdiam itu baca pambakal ini aku aminakan berdiam kai tadi berpaling kai macam kai artinya ya kai apa aku nih bilang apa oh pambakal karena kai maulihnya kayak itu menurut juga karena mau juga kai berdiamnya ujar pambakal ini ada di Paraki di jam 9 hanya rokok nih cuma pambakal ini guru wahid pernah sekolah pesantren sebulan tahu aja hukum pakih tuh nang tuk manina nang habis 3 kali gerak tuh nang membatalkan tahunya cuma rancakan sembahyang juga membalanya pambakal sini punya sembahyang di sana pindah ke sini nah pambakal kai takang sulangan di Paraki pambakal dengan tuk maninah dalam ilmu pakih kalau tentang kitab di pamangkih itu tangga ibadah. Nah kalau di Patapura parukunan nama laki itu jangan sampai 3 kali gerakin nah sekali 2 kali nah itu kan betal ya kalau lah amun nyekai imam situ nama laki yang kayak ini nah itu betal itu berjalan karangnya nah kalau dalam ilmu pakih itu jangan sampai 3 kali gerak sekali berdiam dulu 2 kali nah itu kan betal kayak jauh itu imam sekali 2 sampai 3 kali dibisiki sendiri pembakar terserah dia berjalan jangan lagi tadi jakainya menang rokok nah langsung rokok kai sama-sama bunga berdua nah sambahyang diperhatikan kata Rasulullah SAW bila di bulan Rajab ini perintah sambahyang nang wajib tapi wajib sambahyang wajib juga belajar jangan asal sambahyang nah sambahyang asal sambahyang ini nah minta maaf teman-teman Allahu Akbar ada di sana di sini kan ada kayak ini sambahyang nah batin Allahu Akbar jangan gubah nih ganal pesising kayak ini nah kayak dulu sembahyang nah padahal sajadah nang diciptakan diulah pemerintah sajadah nang datang dari Arab Saudi itu pas sudah ukuran betes jangan dilimpuai lagi papadah aja berbulut kan landut benar ya kalau sambahyang ya Allah Allahu Akbar nang kayak ini sambahyang amun subuh kayak apalah amun kajung kayak apa sambahyang amun kita sambahyang nang kayak ini kau aja nggak kayak ini sambahyang apa tapi amun sambahyang kayak ini guru Aina coba pemikiran kayak ini kayak apa biar ada cara buku ada mencontohkan yang bagus amun kita orang ahli sunnah wal jamaah kan sekilan kalau guru lah nah misalnya impar naik kau aja nggak kayak sambahyang nah hai bujuran kada nyaman dilihat kada nyaman ada juga nang sambahyang nang orang bahari kada menyalahkan kada sah aja sambahyangnya cuma dilihat kada nyaman pahala sunat kada dapat Allahu Akbar nah ini nang banyak nih nang model besulair itu nah
Allahu Akbar. Ampun sidin juga bujur karena hari aku sidin bisa bayar tuh zaman Jepang. Amun ada Jepang kok tarik nih mandau juga nih. Timpas langsung Jepang lah. Itu orang bahari kenapa? Karena orang bahari nak dibunuh orang. Allahu Akbar. Nah. Cuma umum kali ini sambahyang mangulih ngalih. Salah. Kadang menyalahkan, nah kali ini salah, sah aja sambahyangnya, cuma kadangnya mandi lihat. Nabi kira kayak itu bersambahyang. Coba buka Hidayatus Salikin, Sabilal Muhtadin, Ihya Ulumuddin, banyak keterangannya kayak itu sambahyang. Imam Ghazali mengatakan sembahyang itu barnya itu bahkan guru sakumpul pun pernah mempraktikkan. Buka jadi YouTube tuh biar Allahu Akbar. Nah pas nyaman nggak dilihat? Nyaman. Kayaknya mau nyamati kayak itu nang kapan kan? Jadi mengapain burak? Nah, muka itulah betis matilah. Manabuk tabala itu benar sedikit. Sahlah sambayang, sah sambayangnya, pahala sunatnya akan dapat dan dilihat kada nyaman. Ada banyak kayak nang, wah, ada juga nang subuh akan nang sekolah pesantren dah, jak itu, Allahu Akbar sambil bangun lihatnya, bangun. Nang orang pondok pesantren loh, nang sekolah pondok siapa pernah? Pernah dari kita. Kan mata mengantuk, awak pilapa, pas makan lagi. Allahu Akbar. Kena Allah pernah. Nah itu lah. Belajar lawan guru sambayang ada. Kalau guru di sini pengajian umpatik ada baudu. Bila udunya sempurna, sambahyangnya sah. Bila baudunya kada sah, sambahyangnya kada sah. Sambahyang kayak bibinian lah, ini bibinian ya. Kalau bila mandi junubnya kada sah, sambahyangnya kada sah. Orang mandi junub bibinian lah, maaf dulu lah, ini bukan jarubu ada, cuma memadahi bibinian. Bibinian kalau mandi junub mancat bak ubur elok. Nah itu di belakang susulnya tak buat banyu kada sah dia. Bagi yang berisi susu kenal lah. Artinya diangkat susu tadi sampaikan banyu ke sini. Bila pian kadang sampai banyu ke bawah susu ada sah mandi wajibnya. Banyu sampai nang wajib tadi. Hai, bukan jarubu, itu dalam ilmu fikih itu. Kalau sudah kita ini memadahkan sekira jangan kata tarusan kayak itu banyak bibinian banyak turuai. Banyak pian apalagi mau mandi di rumah ada pemandian di rumah. Bakuboy enak aja bakuboy. Kadang-kadang nang di bawah susu ini kan sampai banyu. Tuh bagi nang susu yang besar-besar. Kalau yang kecil-kecil kayak ada apa-apa. Yang kayak pinang ada apa-apa. Ini nang kayak drum susu. Angkat dahulu hanya dibas. Mengisi. Bah, habis atau dengan susu. Ini baik hukum wajib disampaikan karena kitab tuh malah jadi kayak itu. Lubang-lubang tuh harus sampai juga air ke lubang. Bila inya kada sampai bopian mandi wajib, baudunya kada sah, sambahyangnya kada sah. Nah, bujur-bujur. Apalagi nang orang di Amuntai itu lah baudu di Batang. Ya Allah gitu lah. Nang gila Danau Panggang, Buan Kapuas, Palingkau tuh baudu di Batang. Bila baudu di Batang itu buai dikibah-kibah tahitna. Jangan baudu di tahu daripada tahi itu di baudu situ juga. Ini banyak juga orang paham. Kalau aku kana nang perancikan tahi sedikit nah kita uduakan tuh najis hukumnya. Ingat tahi itu banyak larutan, yang sana lebih hilang sini mendepat. Wah, tibah. Berkibah. Apalagi tahi kayak pagelaran tuh tiba. Amon tahi bucu tuh makan canggih, makan saluang sudah. Nanti nang gono-gono larut tuh abang siapa kampungnya ada tahu. Nah, hanya baudu ada ini kada kayak orang kisah bahaya itu di binian takutan dihentu takutan menengahan yang buka sampai yang subuh numpas sampai yang subuh baudu pabetang handa yang gugur oma baudu bencap langsung sama Sigit Allahu Akbar. Nah, jak kawan mitihi di muha. Tibak tahe.
ulah. Amun di rumahnya man pakai kerat. Ini nang orang berisi fasilitas di Batang. Satu, di Nabi itu sambahyang 5 waktu. Belajar pian, tampulu ada guru sini mengajarkan. Belajar bujur-bujur, jangan asal belajar. Cari guru nang muttasil, ijazahnya, sekolahnya ada guru masing-masing sampai ke Rasulullah sanatnya. Nih lulusan Darussalam, Pamangke, Darwa, apalagi Salafiyah, macam-macam dari Habib Taufik, Hadrul Maut. Ilmunya sambung sampai ke Rasulullah. Belajar di situ. Amun pian sudah belajar, kada bisa juga dimaafi aja. Nang kada dimaafi Allah Ta'ala tuh kada mau belajar. Kayak orang belajar tajwid tuh lah. Banyak imam-imam di masjid tuh nang kada memperhatikan tajwid ini. Sebenarnya orang jadi imam tuh harus hafal ikhfa 15, ijhar 7, iqlab 1. Long bertamu alif hukumnya ijhar, harus nampak membaca man amana. Jangan dibaca man salah. Itu harus hafal jadi imam. Dan orang di belakang imam itu juga harus hafal surah-surah. Nah, jadi kita belajar sembahyang itu di bulan Rajab ini perlu benar buai. Jangan kada belajar ada pengajian di masjid datangi. Untuk aku boleh supan je Tuhan ini belajar mati sama jadi pian lagi. Nah, jadi ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang nang di bulan Rajab ini bulannya Allah Subhanahu wa taala, barang siapa nang meminta ampun di bulan Rajab ini Allah ampuni. Ini bulannya Allah membagiakan hapus dosa. Selain sembahyang tadi nah, setelah sembahyang kita tak salah belajar meminta ampun kepada Allah, Allah ampuni. Nah, sekarang belajar yang sempurna, belajar lawan guru, cara mandi, cara berwudu, cara sembahyang. Nah, sekarang pulang banyak di antara di wilayah-wilayah kita di Kalimantan Tengah ini atau di Kalimantan Selatan atau di mana saja, kadang-kadang anak mudanya kurang mau tampil di masjid-masjid. Kenapa? Bahasa wah ini grogi namanya. Jangan nang muda tampil. Ajan belagu bagus, kada belagu asal mau diambil juga. Tapi amun ajan do kapanjangan laku pindah hujungnya kada ingat. Hayya shalah. Hujungnya kada ingat. Nah, anak muda tampil. Ada juga anak tampil bagus, aksaranya bagus, hurufnya bagus, lagunya salah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Antarnya lagu dangdut. Ayo jangan ajan subuh itu ada apa yang keluaran ulang. Hurufnya bagus, aksaranya bagus, lagunya salah. Nah, ada orang tuh bagus, aksaranya bagus, suaranya bagus, alunannya bagus, nyaman didengar. Hayya 'alas shalah, nyaman dengar. Hayya 'alas shalah. Mudah-mudahan kamakah kedatangan lagi nang berduit. Ada berduit dan oh aja. Nah, jadi 5 waktu bu dijaga, hendaknya murah rezeki sembahyang diperhatikan. Kembali kita ke Isra wal Mi'raj. Hari jam 10, 5 menit lagi pula. Sabar ya, kami bulik jauh ke Benjal. Pian bulik 10 menit sampai. Kami tadi tulak 4 kali bersinggah, 8 kali berdiam. Singgah makan, singgah pakai main. Alhamdulillah. Habib bingung, kemana aja kita? Jauh kita ke ujung dunia. Nah, udah lebih ini sini biarlah. Banyak pengen janda-janda ini. Syarat bini 4 lebih baik 4 syaratnya.
Bila orang berbini empat tuh empat syaratnya. Pertama, waras, pintar mampu pintar mahal. Nang kedua, baras, banyak diisi baras, banyak diisi duit, banyak diisi usaha. Nang ketiga, maras, akun mengawini sianu. Nang keempat nih panteng dipai karas. Nah itu syarat berbini banyak. Nah jadi alhamdulillah kembali kita Isra wal Mi'raj ketika Nabi Muhammad SAW turun, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi keistimewaan kepada Nabi kita Muhammad, diperlihatkan surga, diperlihatkan neraka. Nah ketika Nabi kita masuk ke dalam neraka, di dalam neraka itu Rasulullah melihat paling banyak penghuni neraka itu adalah bibinian. Neraka bibinian. Dalam neraka itu banyak bibini. Nah, penghuninya Nabi itu melihat dalam neraka itu ada bibinian mencakar, kukunya panjang, mencakar muhanya, wah, sampai hancur muhanya terukuk. Wahai Jibril, siapa itu? Umat ikam Muhammad teh. Apa gangguannya di dunia hingga ia mengarukuk muhanya ini sampai hancur? Inya Muhammad teh waktu hidup badan dan itu bukan untuk suaminya, badan dan untuk laki-laki orang lain. Mun sudah ka panganten pupur harga 2 juta, mun sudah ka lampu pupur babigi harga 2.000. Orang mana? Orang sini. Ada juga satu minta dulu, orang sana, sini kan ada, sini salihah berkata. Wah, mun sudah ka panganten biar mah ibinian tu berceramin, kaning dikarek, ganti lawan sapidol. Ada nang sapidol, ada nang burit rinjing na. Maka kaning itu bagus ukurannya guruai, ada nang rata kaningnya, ada nang handap, ada nang panjang, maka bisa berkiok juga kita. Nah, nini pun 4 badan dan nak pengantin, kai ini 2 bungkus di Samsul menghadangi 2 menyumpah-nyumpah. Dasar bungoy. Awal 2 bungkus rokok dah belum ampih juga badan dan si bungoy dah. Disumpahi kai. Nah, pengantin, bah ukur halat parfum. Nah, sandal harga 2 juta, mengaridit, baju harga 3 juta, mengaridit, ukur harga 1 juta, mengaridit. Malagi panci mengaridit, belindir mengaridit, kulkas mengaridit, kawin mengaridit jual lagu dari. Nah, kapanganten, pindah halat tubang, berjalan ke ina, berjalan. Nah, bulik panganten, hari hujan payung dah tinggal. Pas cucu buka lawang ada hantunya cucu. Apa mungkaning hilang karena hujan. Nah, hujan Nabi. Bibinian itu paling mudah masuk surga, paling mudah masuk ke dalam neraka. Nyaman belum masuk surga gue. Kami yang laki-laki ini nang berat bebannya. Makanya jangan kau marahi kami setiap hari, jangan kau sariki kami setiap hari. Kami ini punya perasaan gue. Amun pian sariki kami ini, kami begini tidak tersalahkan kami. Bisukan bamamai, tengah hari bamamai, anak guring bamamai, pun laki begini menangis. Nah, kami punya hati gue, punya perasaan. Jangan kau marahi tiap hari, membahayakan gue. Awas ya. Bah, ini mesti ya. Itulah nang kayak kita nih. Bah, orang-orangnya juga nih, bini banyak tuh orang-orangnya ya. Mau kayak kita nih takutan juga, bini ulun takutan juga bini. Kenapa? Bini ulun nonton terus ya Pak. Nang kayak ulun nih bini, misalnya ketahuan bini, burik ke rumah nah buang kayak ini berjalan. Ketahuan bini bulik menuju lawan luput. Nah, paling mudah masuk surga, paling mudah masuk dalam neraka. Syaratnya nyaman aja di bini ini, taat lawan laki, menjaga kehormatan, yang ketiga nang wajib digawi. Surga sudah berpian, surga sudah.
aku gue kan sanggup sembahyang duha, sembahyang witir kada kawa, puasa sunat Senin Kamis kada kawa. Aku sibuk melayani laki aja, menggaduh anak kebanyakan. Aku nih bisa anak 12 gue. Mulai imbah kawin sampai ini kada pagayan paruh kulina ditumbak terus. Itu setiap pian mama urus anak pian, memasakkan laki, menapasakan bajunya, merawat anak, memasakkan, menyiapkan, itu gerak-gerak pian, yang bergerak awak pian itu dihitung zikir oleh Allah Subhanahu wa taala, dihitung ibadah nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walaupun pian kada sembahyang sunat, walaupun pian kada puasa sunat, tapi nang wajib pian kerjakan, taat lawan laki, menjaga kehormatan, sudah bertulisan nama pian di dalam surga. Orang mana? Orang sini, orang sana, tidak. Kisahnya lah pula. Nah, jangan tapi disariki laki, boy. Tapi ada salah satu wali di hadral maut, gara-gara bini mama mai tiap hari jadi wali Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena sabar. Jadi mun hendak laki pian jadi wali, mamai tiap hari. Asal sabar. Syekh Bazal Haban ngarannya, si wali di hadral maut cuma bisi bini pamamayan, sabar sidin jadi wali. Jadi mau jadi wali kita biar jadi bini bermamai, sabar. Tapi utak main. Nah, alah jadi. Nah, jadi Nabi melihat di dalam neraka banyak ujian. Nah, jadi berdandan untuk suami itu ibadah. Bolehlah kami guru nukar baju India? Boleh. Yang kelihatan pusat? Boleh. Maka haram. Haram itu memakainya ke pasar. Tapi memakai di hadapan laki pahala. Nukar baju India gue. Nang kayak Anita Bachchan dia. Nang kayak Anjini itu nang kelihatan pusat juga. Tapi putar piring India di kamar, suruh laki pian masuk. Lihat yang berjugit bang. Wah berjugit. Putar-putar. Laki ini. Bah detak. Karena bulan apa ini lagi baju git dulu enak ada bapak laki miti ikam imbah baju ini selesai nah bapak hala karena menghidupkan gairah laki itu bapak hala. Nah jadi boleh ada satu bacaan bila pian membaca bas aratan bapupol dijamin laki pian sampai mati kada mau kawin lagi. Makanya bila orang tuh membaca maulid andak banyunya bawa banyu mulai rumah, jangan banyu panitia terus diambil, panitia berpintaan hutang bacara yang di sana sini kan pelabuhan jadi. Nah orang bila ada acara bawa banyu mulai rumah nukar di warung andak di muka. Kata Profesor Dr. Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Abdullah Balfaqih Malang, pengasuh pesantren Darul Hadis, ketika beliau mengatakan tausiahnya, beliau pernah bermimpi Rasulullah ketika banyu dibacakan maulid Nabi Muhammad, maka Allah akan memasukkan 10.000 nur dalam banyu tadi dan 10.000 rahmat. Bila orang meminumnya penyakitnya diampihakan, hajatnya dikabulkan. Nah ambil baju selawat tadi buai anda di piring halus buat ukur babi giga ukur pipa bacaannya kayak ini buai sekali jalan melajari 2 kali bayar biar apa bacaannya Bismillahirrahmanirrahim nur Allah nur Muhammad di batang tubuhku, suamiku tercinta tergila-gila jatuh cinta kepada diriku berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Imbah ditiup dipupurakan, imbah bapupur masuk ke kalambu jangan babaju. Nah itu jadi sip penting. Ulun jamin laki pian kada bakal kawin lagi. Nah mintanya hafal lah. Alhamdulillah hafal. Termasuk pintar berataan binian sudah amun sudah diberi bacaan laki itu kada hafal kawin lagi cepat hafal. Tapi mun bacaan sabar ikam lah menghadapi laki kamu lah ada hafal aja. Nah jadi itu Rasulullah dilihatkan. Nah ketika Rasulullah SAW turun ke bumi, nang pertama menghabarkan Rasulullah, nang pertama percaya kejadian Isra wal Mi'raj itu adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq.
Kita ini berdataan berkah Rasulullah, hidup di dunia berkah Rasulullah, hendak mati berkah Rasulullah, hendak masuk surga berkat syafaat Rasulullah. Maka dikatakan tadi Al Habib Ali, qala ya Jabir, inna Allah khalaqa qabla al-asya nura nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kita ini berkah Nur Muhammad, berkah batang tubuh Nur Muhammad, ruh kita Nur Muhammad, alam semesta Nur Muhammad. Kata Habib Ali, aku kada pun masuk surga kecuali ada Nabi Muhammad di dalam surga. Ayo kalau wali kayak Abah Guru Sokumpor luar biasa, takziman zahiran wa batinan, mutaba'ah lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada berasa lagi sini nang berucap Rasulullah nang berucap, kada masa lagi sini nang beribadah Rasulullah nang beribadah. Ini nang ulang makrifat di hakikat Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah kita mempraktikkan. Bagaimana kita praktikkan? Coba pandang tubuh kejadian dari kepala sampai ke kaki. Berapa ciptaan Allah di batang tubuh kita. Allah lawan Muhammad, tulisannya kada mau terpisah. Asyhadu an la ilaha illallah, ada disambung wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, belum Islam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bila ada disambung Muhammad Rasulullah, belum beriman. Makanya Allah lawan Muhammad kada terpisah. Lalu Allah menciptakan seluruh makhluk, jin, malaikat, hewan, tumbuh-tumbuhan, batu-batuan, surga, neraka, semuanya. Yang paling sempurna Allah ciptakan adalah makhluk yang bernama manusia, karena manusia itu batang tubuhnya tulisannya Muhammad. Batang tubuh kita tulisannya Muhammad. Makanya batang tubuh kita serba dua Allah ciptakan. Mata dua, melihat sebuting saja, tutup sebuting, buka sebuting pulang. Nang bisa melihat sebuting itu adalah Nur Muhammad ngarannya. Telinga dua, hidung dua, bibir dua, tangan dua, susu dua, kepala dua. Bujuk ada dua. Biar bungas nang kaya apa? Jalan lakian. Oh bibinan. Oh betakon nang jujur sejujurnya, jangan berdusta belah. Biar ada lelakian bungas, sugih, tapi kepala bawah kan dia nala biar. Nah ada akun. Mun kepala atas ada, kepala bawah ada payu. Kepala bawah ada, kepala atas kada ada. Jadi kuyang hidup. Sarba dua, tangan dua, batis dua, badan sama roh dua ada. Nah, samunyaan dua ciptaan Allah di batang tubuh, satu samuan yang berfungsi. Berjalan sebuteng. Mau lah pian. Kayak ini berjalan. Hah? Dua tapi satu ya Allah. Nah yang mana Allah? Jalan. Coba mau sebuteng jalan gini. Nah, ada yang mana? Tangan pun juga. Ada yang mana? Nah, sabuting aja. Sabuting tujuan bergerak. Hidung dua, satu aja penciuman. Mata dua, sebuting aja nang melihat. Telinga dua, sebuting aja nang mendengar. Bibir dua, sebuting aja kalau ucap. Nang sebuting itu Nur Muhammad ngarannya. Mun tahu apa gawean Muhammad peruti? Itu awak makrifat kita. Cara guringnya Rasulullah kayak apa? Cara berpandir Rasulullah kayak apa? Pandangannya. Nah, makanya dibuka tarikh perjalanan lagu Rasulullah hidup sampai meninggal, kayak apa kelakuannya, kayak apa sifatnya, kayak apa akhlaknya, kayak apa ibadahnya, kayak apa ilmunya. Amun kau menuruti sudah itu ngarannya ma'rifat di Nur Muhammad ngarannya. Amun sembahyang betamat itu lain ma'rifat, itu ngarannya talipat ngarannya. Kan umpat nang tamat-tamat sembahyang lah. Nabi jalan tamat-tamatan sembahyang. Nah, mudah-mudahan dalam peristiwa Isra wal Mi'raj ini sudah pas sejam ceramah. Nah, manggih dulu dah. Nah, mulai dari anum sampai tuha ulun suara sudah manggih. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Mudah-mudahan kita bisa menjaga perintah Allah Subhanahu wa taala sembahyang 5 waktu dalam sehari semalam. Nah, selanjutnya ulun akan memberikan oleh-oleh lawan pihak 10 bulan Rajab
Ujar Nabi, banyaki bersedekah di bulan Rajab, Sa'ban, Ramadan. Banyaki beribadah di bulan Rajab, Sa'ban, Ramadan. Barang siapa berimpak di bulan Rajab, satu infak Allah balas dengan 500 kebaikan. Sa'ban 750 kebaikan. Ramadan satu dibalas 1000 kebaikan. Makanya di bulan Rajab ini banyaki membaca Rabbighfirli warhamni wadud. Doanya Allahumma barikna fi Rajab wa Sa'ban wa ballighna Ramadan. Ada satu salawat barang siapa membaca di bulan Rajab ini, nah bagus. Salawat ini ijazah langsung dari Abah Guru Sakumpul. Banyak kita mungkin tahu salawat ini, cuma fadilatnya banyak orang kada tahu. Dikatakan oleh Syekh Al-Habib Abu Bakar Al-Attas, Sahibur Ratib Abdurrahman Al-Attas mengatakan, apabila membaca salawat dari Syekh Idrus Al-Hasani, namanya salawat Al-Zimiyah, barang siapa membaca hendak guring 3 kali selama 40 hari istiqamah, maka dalam 40 hari itu akan bermimpi berjumpa dengan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca hendak guring 3 kali. Dan barang siapa, kata Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki mengatakan dalam kitab salawat, mengatakan barang siapa mendawamkan, mengistiqamahkan membaca salawat Sayyid Idris ini imbah sambayang sekali sampai meninggal istiqamah, ketika dia meninggal dunia, jasadnya ketika masuk ke dalam kubur nanti nang menyambut langsung tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan para ulama, barang siapa membaca sekali salawat ini menandingi, berimbang orang membaca Dalailul Khairat 33.333 kali khatam. Orang membaca Dalail 33.333 kali khatam. Nah, sama orang membaca salawat sekali, sama nilainya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan barang siapa ada tulisan salawat ini di atas lawang rumah, maka rumah tersebut kada putus-putus rezekinya datang. Nyaman cari duit, anak makan wadai, ada orang tarik, ada orang lagi hutang ada jadi. Itu rezeki jualannya. Nah, artinya rezeki menjadi anak yang soleh, nang katuju panjinitan, nang katuju malempo, nang laki menjablay, nang bini jadi kuku-kuku malam. Bila ada tulisan salawat dalam rumah, maka di rumah itu menjadi orang baik berada dan murah mencari rezeki. Dan barang siapa juga ada tulisan ini salawat di rumah, Allah jaga rumah dari perbuatan jin, syaitan, para maya, santet, guna-guna, apalagi orang halus, orang kenal. Dijaga oleh Allah berkat tulisan salawat tadi yang ada di dalam rumah tadi. Salawatnya ayat apa bunyinya? Kena ulun ijazahkan salawat nih. Mudahan kawa membaca biar ujar ulama kada kawa membaca siap hari sekali, seminggu sekali, kada kawa sebulan sekali, kada kawa setengah tahun sekali, kada kawa juga setahun sekali, kada kawa juga seumur hidup barang sekali baca, kada kawa juga mulai ini bisa baca. Nah, ini salawatnya, salawat ini sanadnya rasanya 7 sampai ke Rasulullah. Kenapa? Karena Sayyid Idris bin Muhammad Al-Hasan itu bermimpi langsung lawan Rasulullah. Rasulullah langsung memberi salawat ini kepada Sayyid Muhammad bin Idris Al-Hasan. Salawatnya ini kalau kita ada bisi buku imdad di Abah Guru Sakumpul itu rasanya halaman berapa tuh ada salawat azimiyah karanya. Tapi mungkin ada kena di luar, ada lu siapkan salawatnya, tinggal laminating di andak di mana, di toko, di rumah, atau andak di tas, aman aja biar. Insyaallah salawatnya dibacaannya kayak ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ada panjang handap aja. Allahumma inni as'aluka binuri wajhillahil azim alladhi mala'al arda nara sillahil azim wa qamat bihi awarimallahil azim an tusalli ala sayyidina Muhammadin jil qadril azim wa ala ali nabiyillahil azim biqadri azamati jatillahil azim
في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيما لحق يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك واجمع بين وبينك ما جمعت بين الروح ونفس ظاهرا وباطنا يا قبضة ومناما واجعل له يا رب روح الإجاد من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. Hafal lah kok. Alhamdulillah hafal beratan. Nah ini dibaca boy. Andak di laminate, andak di muhalawang, atau nyaman tuh andak di muka panyambayangan tak baca bang. Nah andak dan kehebatan salawat ini boy. Bila kita andak di kantong, orang kada melihat. Jamin aja. Orang kada melihat. Nah ini salawatnya lah. Nah malam ini ulun dapat ijazah dari Abah Ulun. Abah Ulun dapat sanad dari langsung guru Sakumpul dapat langsung Said Muhammad bin Al-Maliki langsung Said Muhammad bin Idris parang salawat tersebut. Nah malam ini ulun ijazahkan pian barataan, mudahan pian kawa ma'amalakan. Amun kali dibisi salawatnya, ada kena salawatnya wadah Habib membawa di luar belah salawatnya. Nah hadiahnya jadi 20.000 ongkos mencetak. Nah pian berhadiah 20.000 dapat salawat, dapat pahala pula. Nah ini yang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Salawatnya ada di mobil ulun situ ada banyak. Yang dapat alhamdulillah nama ambil 35 silahkan. Cuma kada boleh difotokopi. Saya lagi nah, kada boleh difotokopi. Sekali lagi nah, kada boleh difotokopi. Nah terakhir ulun menyampaikan dari Habib Ahmad Al-Habsyi, beliau memberikan satu pada kita bagi yang ada mempunyai penyakit apa aja, macam-macam penyakit. Nah ini musim-musim corona ini banyak musibah virus, jadi nyaman aja pian ada bisi banyu di sini. Ini nah ada tulisan asma Allah Subhanahu wa taala dibuat di dalam banyu, kena diminum anak bini rumah diminumkan atau dilapayakan nang sakit tadi, insyaallah dengan izin Allah tulisan orang wali min aulia Allah sembuhkan. Nah ini kayak ini tulisannya dibuat di dalam botol. Nah Allah menjelaskan siapa tahu. Nah dibuat ini tulisannya menulis bukan spidol tapi dengan minyak Ja'farun. Ini memang ada dalam kitab Tazul Muluk. Cari pian kitabnya Tazul Muluk, kalau menulis bagus. Karena kita ini musim banyak penyakit wabah turun. Nang kada melihat penyakit tadi. Jadi ulama-ulama wah ini memerangi corona berbagai macam penyakit nang aneh-aneh dengan tulisan asma Allah Subhanahu wa taala. Dikene bila kelawasan habang buai. Nah diminum nang pian penyakit, nang kana penyakit nang bisa takutan dimandiakan, nang kada mau balaki mandiakan capat balaki, nang kada lebih capat, nang kada tujuh menjilid anak wanga. Artinya sudah membuang sial sudah. Nah ini diminum makan. Nah ini berkah tulisan orang-orang saleh. Nah kayaknya kalau ada berkenan hendak mengambil hadiah lawan Habib di luar ada aja. Nah itu hadiahnya 30.000 Yazidin. Sedangkan salawat tadi 20.000, jadi salawat lawan itu 50.000. Jadi kita digunakan untuk pembangunan sebagian majlis taklim at-tazkiyah. Doakan mudahan pembangunan majlis ulun di Rantau cepat tuntung. Jadi pian kalau hendak ke Banjar lewat Margasari melalui Rantau atau hendak bulit ke Sungai singgah ke majlis ulun at-tazkiyah atau di YouTube-nya at-tazkiyah TV. Kalau pengen buka jangan kada ingat subscribe ya Allah. Nah ini aja yang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi pian berataan. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada anak santri yang di luar agar dibagikan, siapa tahu ada jamaah yang hendak berkeinginan mengambil salawat dan tadi obat daripada penyakit, bisa berhubungan dengan anak santri yang ada di mobil pinggir sungai Tebulan, di mobil hitam Portonder. Nah, mudah-mudahan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, telah selesai. Doa
وقنا عذاب النار
Alhamdulillah majalah berbicara telah selesai dan keadaan dengan suatu apapun. Dari dari awal sampai akhir dan kekurangan kekhilafan maupun minta halal minta ridha wabillahi taufiq wal hidayah wa afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau di motor kan? Mau di motor.